Dámy a páni, prosím, pohodlne sa usaďte a chcem vyzvať našu hviezdu večera Mareka, aby podišiel k DJ-ovi. Vážení hostia, prerušujeme túto oslavu, pretože nastala mimoriadna situácia. Práve sme dostali e-mail do našej redakcie, ktorý bol zaslaný aj redakciám po celom svete s informáciou, že Marek Ružička dnes slávi svoje 50. narodeniny. Neuveriteľné, ale ku gratulantom sa pridali významné osobnosti z celého sveta, vrátane Veľkej Británie. I've been told to talk in English. So, happy birthday to you. I hope you have a really, really good day. You're actually 50 now. And you to get thingy. Jacob, I think that's in English. To translate it to you, aka Jakub, to translate it to you so that if you don't have a clue what I'm talking about, then you can have a clue what you're talking about. But happy birthday, happy 50th birthday. I hope you have a really, really good day, and I hope you have a good party if you're having one. And even though you're not going to get any presents, I hope you get all the alcohol you want, because I know that's what old people drink and have for their birthdays these days. Yeah, that's it. Sorry, I'm talking absolute gibberish, but it's because I can't really think of words to say on the spot when I'm wishing people happy birthday, but yeah. Madagaskar. Takže všetko najlepšie, krstný, k tvojim narodeninkám. Ja som teraz na Madagaskare, tak dúfam, že u vás počasie vás tak netrápi a že aspoň nik bude pekný. A idem aj za priateľom, nech tiež pozdraví a poblahoželá. Ahoj. Ahoj, ahoj. Takže priateľ bude po anglicky samozrejme a dúfam, že nejaký člen rodine to preloží. Alebo Eričku, ty hoď titulky. OK. You can start. Okay, hello, happy birthday. I hope you're having a very nice day and I wish you lots of joy and stay healthy. Super. No, sorry, som zabudla sa rozlúčiť. Takže ešte raz. Tak bye. Japonska. Marek Ružička, お誕生日おめでとう。ご年は素晴らしい。年齢で経験と知恵。そして忘れられない思い出がいっぱいですね。マレク、1000に過ごした素晴らしい瞬間に感謝しています。Tak a teraz vám aj z Ameriky prinášame exkluzívne gratulácie od známych hercov či politikov ako Barack Obama, Arnold Schwarzenegger, George Clooney a Morgan Freeman, pričom aj oslavy sú vysielané hlavnými spravodajskými kanálmi všade vo svete, kde sa konajú bujaré oslavy. Happy birthday, Marek Ružička. Wishing you a day filled with love, joy, and all your favorite things. May this year bring you endless happiness and success. Happy 50th birthday, buddy. You are my best friend. Happy birthday, Marek Ružička. Another year older, but definitely not wiser. Hope your day is as amazing as you are and filled with laughter and cake. Happy 50th birthday, mate. Have a fantastic day. Hasta la vista, bro. Happy birthday, Marek Ružička. May this year be your best one yet, filled with new adventures, opportunities, and dreams come true. Keep shining and reaching for the stars. Happy 50th birthday, enjoy your day. Happy birthday, Marek Ružička. Hope your special day is filled with everything you enjoy. Cheers to another fantastic year ahead. Happy 50th birthday, brother. Love you lots. Aj celé naše štúdio sa pridáva ku gratulantom a želáme Marekovi všetko najlepšie k jeho 50. narodeninám a prajeme veľa úspechov v osobnom aj pracovnom živote. A čo viacej dodať? No, tak už len to, že Marečku, uži si dnešný deň a rozprúď to tam na šalenotu, jakže na východze patrí. A my odovzdávame slovo späť na oslavu DJ-ovi a posielame jednu šalenotu, nech prvé kolo začne tak fajne svižne. Dnes bude dobrá party, oj, to sa veľmi teším. Cico Randy vám zahrajú, Cico Randy
zaspievajú jaj, privítajte Stefy. Budeme Mikelovať, všetci sa označovať, aj drinčiky popíjať, poriadne sa zabávať, čajočky si vyboskať, nožičky vytancovať, tak nalej pohár vína, veď party sa začína. Mamko moja, Randy, že mi ľúbi, bo Randy má fajné bílé zuby. Mamko moja, Cico, že mi páči, bo Cico band má parádne hlasy. Dnes večer si zakričíme jako, kričí s nami celý klub aj auto. Nalievaj víno, pivko, raz, dva, tri, všetci ruky hore dáme. Rúžička štúdio. Štúdio, kde sa tvoria dokonalé grafické majstrovské diela.